Kali ini aku mau bikin sup ikan dori ya. Di sini ada bawang putih, bawang merah yang sudah aku geprek, dan ada potongan wortel, jahe, serta ada daun pandan. Aku kasih daun pandan biar sedap, gak amis. Kasih garam secukupnya aja, gula pasir juga secukupnya aja, serta penyedap rasa secukupnya aja. Aku kasih raja rasa secukupnya aja, serta kecap ikan, terserah kalian mau pakai merek yang apa. Jangan lupa dikasih saus arak secukupnya aja, penghilang rasa amis ya, kasih secukupnya aja. Jangan lupa masukkan dorinya yang sudah dipotong-potong sesuai selera. Kasih tomat hijau, tomat merah, dan juga daun bawang. Masukkan di sini plung-plung cemplung. Kasih merica bubuk ya, jangan lupa. Lalu nanti kalau sudah matang, kurang sedikit lagi, ini kasih minyak wijen biar aroma tambah nyas-nyas. Nah, seperti ini. Cemplungin daun kemangi.